Kemesen atum ke mesen. Mesen apotsi mesen, lasi mesen. Mesen ason ke mesen, sakit mesen. Lasi ne-ong asopi sakit ta mesen. Jokes apart. Hello, non malom market along suluk sodak ason kalima. Sitame choklo he, barla apor ta nangkelelo ke. Laso apotsi suluk ta haipo. Tangte pini ke pilo? Pini ke Friday lo. La apotsi itum komatne inut bak aphan fry det na. Ke-fry abang ke healthy o-e ti. Ki-ur nangji. Achar along tutlut nangpo korvuk jo. Ajat pupelo, pini abang ke itum Instagram along, Facebook along, YouTube along, ason ason ahormu penang an ahormu abang itum langdam nang, la anle chethan thu nang. Kali pulo tangte ki-ur sitame ur thudet nang. Lasi pini kechengsi abang ke itum non malom market along suluk sodak alam le chethan dun nang. Non amat suluk sodak alam pulo tangte Angtong Ingti Kathar abang kesolok. Bangso alam abang ke ilitum kadokave sitame chinilo. Alam abang ke lapulo, non kikhibom a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ke ihut isi apor ahut Angtong Ingti Kathar komatlo pu abang lo. Alangphan chinine pu abang lo. Sita non abang ke keso me serak non pu Instagram along post dun. Lasi mesenlo, ilitum Karbi hijan ta lapuson kachinghon thek apot. Lapen CEM kehai sitame achethe pading nang, lapen Kathar sar sitame keso abang pame serak nang. So lasi part 2 pu alam abang. Part 2 mane hala South Indian a-film atum ason, part 1, part 2, part 3, part 4 lapu ha 6, 7, 8 an sitame dokok titi. Halason thakthaksi Karbi atum along pusitame lapuson abang ke dolo. Do ke dolo, sitame aphrang phrang abang ke lamarjan alongsi a-part kedo. Non abang ke sitame lapu kali. Aphrang ahut abang ke lamarjan alongsi a-part kedo, non abang ke lunjir alongsi a-part dokoklo. Langdamlo pulo tangte aphrang keluntang part 1 along abang alang ning kehang alunjir athe abang haladak jokdun longledetlo. Kelunji aphan apor avedetlo. Laso pen ajoksi part 2 abang selam nangkoklo. Lasonsi Matching Asami pu alunjir abang non part 2 an dothukoklo. Neli sitame alun abang ke arju ke arjujelang, bonsitame a-thumbnail theklok amat script along jokpondutlo. Lasonsi lunjir along abang ke ining kehang an alamthe abang ke jokpondak titi. Laso pen ajoinesi Christine Teron ta freestyle rap chethang dun nang pu alam kaningjelo le. Lunjir alam kachethan chethan amatsi neli ijir alun nening vangletlo. Labangso alunjir abang Instagram along chethangpik. Anuttin sitame labangso alun aphan reels bonai pon raplo. Lata Karbi alun. Halabangso alunjir abang ke lapulo, vo-ok ta choche tangho, lang-ok ta choche tangho, phak-ok, jat-ok ta chochelo. Ok abang ke choche choche pusi lun ponkong. Sitame labangso alun a-video abang itum langlo pulo tangte, ladak abang ke vosi ponthutan. Halasi kepathat thutoi. Kopi a-ok kechoche putong vo kepontan ne. Hala a-thumbnail along sitame theklongji, vo lukisi otthutan thula. Aro itum puthot vangthulo nang Facebook along. Facebook along abang ke lapulo, ladak Facebook along inut a-arloso do, neta single lang pu kachepost selet thu anlo. I need pinso pu a-post abang kachepost dun thu onglo, kachepost thu dor thu anlo non abang ke. Lapuson aphong aphong kachepost dun thu ong amat kachepost dun thu ta therak thu hik anlo. Amatsi alang profile amen abang ke I need pinso pusi chibitanlo. Oho, komso kali kola, aphung chopik. Sita ne kroi un-e. I need pinso pule a-profile amen chibitan sita a-boyfriend abang ke thombak dokok tahai. Athak le single alek chevek tan sita aning arlo abang ke mingle mingle pu chevek hup lote kepulo. O, kelet kelat pen ning chedok dundet pulo tangte lapu pinak pu boyo. देख लो भाई, हम लड़के हैं ना, हमारे साथ ऐसा ही होता है। La Facebook along chotche, Instagram along pusitame reels pen a-boyfriend kachehang atum dopik. Lasonsi lata lo, langthan te. कोई हमें भी पटा लो, हम कौन सा आतंकवादी है? तुम आतंकवादी तो हो नहीं, लेकिन ये जरूर है। Lasi komarli pini abangke pa-an ta chokpo bon. Ko puthot itum penap le chetong thulonang.